Halo, assalamualaikum Bunda dan teman-teman yang ada di rumah. Bertemu lagi dengan Veronica Pijat Urut. Ya Allah, saya jadi kok Bunda, teman-teman sakitnya. Aduh, ya Allah, Masya Allah nih batuknya lagi dahsyat banget sekarang, mau pileknya. Ini saya udah 2 hari ini ya nggak ngambil tuh dulu pasien urut dulu ya, karena kita sebagai tukang urut juga ya harus mengerti keadaan ya. Kalau kita lagi nggak fit, lebih bagus kita tidak memegang pasien urut dulu ya. Kasihan soalnya kalau kita sedang sakit memegang pasien urut. Oke, yuk ikutin saya yuk. Saya mau ini dulu ya. Tutorial cara mengencerkan dahak ketika batuk dan pilek ya, supaya dahaknya cepat keluar ya, lendir-lendirnya ya. Ini mumpung mataharinya lagi cakep banget tuh. Eh, Lagi terang banget di luar. Jam 8-an lah. Saya jemur dulu ya. Saya rapi-rapi dulu. Oke, mohon ditunggu ya. Udah keringetan banget ini Bunda, teman-teman. Terus semangat ya. Saya jujur nih semangat banget, banget banget. Berasa kalau kita bikin sesuatu ya, walaupun cuma dikomentarin tapi kayak dihargain. Walaupun kadang-kadang komentar di YouTube-nya ya kadang ya namanya manusia ya, saya maklumin. Ini udah 10 menit 20 menit Bunda, teman-teman. Tadi dulu ya, saya manggil anak saya dulu. Biasanya kalau habis dijemur 10 sampai 15 menit atau 20 menit, bagian belakangnya dipok-pok ya. Ayo Kak. Sekarang lagi dipok-pok nih Bunda nih. Enak kalau dipok-pok nih. Karena habis dipok-pok bagian punggung ya, dada belakangnya, langsung minum air hangat abis ini ya. Insya Allah dari yang batuk pilek, yang dahaknya susah keluarnya, kalau kita rutinin dijemur insya Allah ya. Aduh, ini air hangat ya Bunda. Stop dulu. Oke, selesai. Tadi saya potong ya Bunda, teman-teman. Karena tadi filenya penuh, jadi nggak bisa. Aduh, pokoknya gitu aja ya teman-teman, Bunda ya, bapak-bapak, ibu-ibu yang ada di rumah. Kalau sedang merasakan flu berat, pilek ya, berasa dahaknya tuh belum keluar juga di dada kayaknya sakit ya, berasa masih berat. Insya Allah deh kalau kita rutinin dijemur ya, habis dijemur dipok-pok di bagian punggung ya, terus dipok-poknya juga tangannya seperti ini ya Bunda, teman-teman ya, tipnya ya. So kalau tangan lurus begini sakit kena badan, tapi kalau di agak sedikit dilekuk begini insya Allah deh di pokoknya nggak sakit ya. Nah ini juga boleh dipraktekin ke anak-anak balita kita yang sedang flu batuk pilek ya, yang dahaknya belum keluar ya, insya Allah kalau dirutinin, habis dijemur dipok-pok insya Allah nanti langsung sehat kembali. Terima kasih. Sampai bertemu lagi di video saya berikutnya ya, terus dukung video saya. Assalamualaikum dah.